Хәерле көн, бәләкәс дусларым. Әкият китабына рәхим итегез. Розалия, Гөлназ, Шамил һәм Диана. Килегез бунда якынрак. Югрыгыз әле үткәндәрем. Уңайлы итеп ултырыгыз. Мама. Әллә безгә күстәнәс алып килдеңме, Розалия? Әйе, рәхиланагыз. Рәхмәт. Уңышың кайһылай мул. Бигрәк тәмле яшелсә, емештәр алып килгәнһең. Мин беләм, яшелсә йырдауса, емеш агаста. Афарин, Шамил, дөрес әйтәһең. Емеш тәмле була. Әйе, Диана. Яшелсәне тузлап ашайдар. Афарин, үткәндәрем, дөрес әйттегез. Һез беләһегезме? Алма менән помидор ерак кына туганнар икән. Итальян теленән тәрҗемә иткәндә, помидор алтын алма дигәнде аңлата. Тагыла ниндәй яшелсә, емештәр беләһегез? Каяр, кишер, Дөрес. еләк, йөзем. Һай, зирәктәр дә инде үҙегеҙ. Ҡалай күп беләһегеҙ икән. Әйткәндәй, йөҙөм үҫтереп, мул уңыш алған уландар хаҡында Молдаван халыҡ әкиәтен һөйләрмен дигәйнем һеҙгә. Әҙерһегеҙме тыңларға? Әйе. Улайһа, дуҫтарым, киттек серле әкиәт иленә сәйәхәткә. Ҡасандар ер йөҙөндә бер кеше йәшәгән ди. Уның 3 улы булған икән. Был кеше тырыш, эш һөйөүсән икән. Бер ваҡытта ла эшһеҙ ултырмаған. Иртәнән кискә тиклем ару-талыуҙы белмәй эшләгән дә эшләгән. Бар ергә лә өлгөргән ти ул. Уландары уның матур, көслө булып үҫкән, тик эшләргә генә бер дә яратмаған. Аталары баҫыуҙа, баҡсала эшләгән, уландары ағас күләгәһендә ял иткән, йә һыу төшкән, йә булмаһа балыҡ тотоп рәхәтләнгән. Һеҙ ниңә бер ваҡытта ла эшләмәйһегеҙ? Дип һораған күршеләре. Ниңә атайығыҙға бер дә генә ярҙам итмәйһегеҙ? Тигәндәр улар аптырап. Ниңә беҙгә эшләргә? Дип яуап биргән егеттәр. Беҙҙең атай бөтә нәмәгә лә үҙе өлгөрә. Улар шулай йәшәй биргәндәр. Малайҙар үҫкән, атайҙары ҡартайған, элекке кеүек эшләй алмай башлаған. Өй алдындағы баҡса ташландыҡ хәлгә килгән. Баҫыуҙы ҡый үләне баҫҡан. Малайҙары был хәлде күрһә лә эшләргә ашыҡмаған. Һеҙ ниңә, уландарым, эшләмәйһегеҙ? Тик ултыраһығыҙ, дип һораған аталары. Йәш саҡта мин эшләнем. Хәҙер сират һеҙгә, тигән ул. Эшләргә өлгөрөрбөҙ әле? Тигән уландары. Балаларының был һүҙенә ҡартны ҡайғырған һәм ауырып түшәккә ятҡан. Ғаиләгә хәйерселек килә. Баҡса ҡыйынан өйҙәре лә күренмәй башлай. Шулай бер ваҡыт ҡарт үҙенең уландарын янына саҡырып ала ла: «Мин ҡартайҙым инде. Бынан һуң нисек йәшәрһегеҙ? Һеҙ эшләргә яратмайһығыҙ бит», тигән. Аталарын йәлләп, уландары илап ебәргән ти. «Берәй кәңәш бирһәңсе, атай», тигән өлкән улы. «Ярар», тигән аталары. «Мин һеҙгә бер сер асам. Мин ғүмер буйы эшләнем һәм һеҙҙең өсөн йылдар буйы байлыҡ йыйҙым. Бер көршәк алтынды өй янындағы баҡсаға күмеп ҡуйғайным. Ҡартайылды ҡайһы ергә ҡуйғанымды онотҡанмын. Әгәр дә шул хазинаны һеҙ ҡаҙып тапһағыҙ, ғүмер буйы бер хәсрәт тә күрмәй йәшәр инегеҙ», тигән аталары. Ҡарт хазинаны ысын йәшерҙе микән? Тыңлап бөтәйек. Шулай итеп ҡарт уландары менән хушлашҡан да мәңгелеккә күҙен йомған. Уландары аталарын хөрмәтләп һуңғы юлға оҙаталар. Аҙаҡ өлкән ағалары: «Бына нәмә, ҡустылар, беҙ шул тиклем хәйерселеккә ҡалдыҡ, хатта икмәк алырлыҡ та хәлебеҙ ҡалманы.
атайдың һуңғы һүҙен хәтерләйһегеҙме? Әйҙәгеҙ, алтын көршәген эҙләйбеҙ, тигән ул. Былар өй тирәләй соҡор ҡаҙып сығалар. Күпме генә ҡаҙһалар да, алтын көршәген таба алмайҙар. Шул саҡ уртансы ул: «Әгәр дә беҙ былай ҡаҙһаҡ, бер ваҡытта ла атайҙың байлығын таба алмаҫбыҙ. Әйҙәгеҙ, беҙ һеҙҙең менән бөтә булған ерҙе тәртип менән ҡаҙып сығайыҡ», тип кәңәш бирә. Башҡалар риза була. Дәртләнеп, бөтә булған ерҙе ҡаҙып сығалар. Тик һаман алтын көршәген генә таба алмайҙар. «Эй!» тигән бәләкәй ҡустылары. «Әйҙәгеҙ, ағайҙар, тәрәнерәк итеп ҡаҙып сығайыҡ. Бәлки, алтын көршәге бик-бик тәрәндә яталыр». Ағалары риза була, ти. Ял итергә лә онотоп, көнө буйы эшләй улар. Аталары ҡалдырған хазинаны тиҙерәк тапҡылары килә уларҙың. Өлкән ағалары ҡаҙа торғас, көрәге ҡапыл ҡаты ҙур бер нәмәгә төртөлә. Егеттең йөрәге ярһып тибә башлай. Ул үҙенең янына ҡустыларын саҡыра ла: «Мин атайҙың хазинаһын таптым, тиҙерәк килегеҙ бында!» Тай ул. Ҡустылары йүгереп килеп етә лә ағаларына ярҙам итә башлай. Шулай көсәнеп тырышып ҡаҙа торғас, алтын көршәге түгел, ә бер ауыр ташты алып ташлайҙар. Асыуҙары килә тегеләрҙең. Был ташты хәҙер нишләтәбеҙ инде? Бында ҡалдырып булмай бит. Әйҙәгеҙ, алыҫҡа берәй соҡорға алып барып, ташлайыҡ, тиеп һөйләшәләр. Егеттәр шулай эшләйҙәр ҙә. Ташты алып барып ташлағас, тағы ҡаҙа башлайҙар. Ер йомшаҡ ҡына булып, күпереп ята, ти. Тик барыбер алтын көршәге табылмай. Бына нәмә, ти өлкән ағалары. Ерҙе ҡаҙыуын ҡаҙҙыҡ, тик ул буш ятырға тейеш түгел бит. Әйҙәгеҙ, ҡустылар, йөҙөм ағасы ултыртайыҡ, ялҡауланмайыҡ. Дөрөҫ тигән ҡустылары, беҙҙең хеҙмәт бушҡа китмәһен. Шулай итеп, күп тә үтмәй, тирә-яҡты йәмләп, йөҙөм баҡсаһы ҡалҡып сыҡҡан, ти. Тәлгәшләнеп, йөҙөм емештәре өлгөргән. Егеттәр шәп уңыш йыйып алалар. Үҙҙәренә күпме кәрәк, шунса ҡалдыралар да, ҡалғанын һатып, күп итеп аҡса йыялар. Өлкән ағалары шул саҡта: «Еребеҙҙе беҙ бушҡа ҡаҙымағанбыҙ. Күрәһегеҙме, күпме байлыҡ алдыҡ унан. Атайыбыҙ ошо хазина тураһында әйткән икән», тип йылмайған, ти. Шулай итеп, уландар тырыша торғас, йырҙа йырланғанса, бик шәп, мул уңыш алғандар. Көмәкләшеп
Гөлдөрдү тәгәрмәсләр. Кишерде озон салат, төрле яшел сәләм турап, эшләнек әле салат, эшләнек әле салат. Кыланабыз, күмәкләшеп, уңыш белем ул гына. Зур уңыш алудың сере, тырыш хезмәт шул гына. Кыланабыз, күмәкләшеп, уңыш белем ул гына. Зур уңыш алудың сере, тырыш хезмәт шул гына. Тырышкан ташка кадак каккан диләр. Егетләрнең хезмәте бушка китмәгән. Шулай бит, дусларым? Шулай! Мин дә баксалай сәймә ярдәм итәм. Мин сәскә үстерәм. Мин су тутайым. Афарин. Ә мин тотай казан, агып киткәнсе. Афарин үткәндәрем. Бергә эшләгән эшеңнең емеше лә татлы була шул. Ә һез беләһегезме? Тырыш, егәрле кешеләрнең киләсәге лә уңышлы була. Шуны онытмагыз, яме? Ә бүгенгә, дусларым, әйдәгез хушлашайык. Һау булыгыз, сәлам. Һау булыгыз, үткәндәрем, йөгерегез. Осрашканга тиклем, кыздар, малайлар.